Ẹ kú ojúmọ́, ẹ kú ojúmọ́, ẹ sì tún kú ojúmọ́ mọ́. Ọ̀rọ̀ wa fún tòní, òun náà ni ọ̀rọ̀ àwọn àgbàlagbà Yorùbá tó sọ báyìí wípé a kì í mọ̀ rìn kórí ó mọ́ mì. Àwọn náà ṣàkíyèsí wípé bí ènìyàn bá ń rìn, orí wọn ò ní dúró bọrọ gidi nígbà pé ṣìgìdì àbí gini ń lọ lọ́wọ́, orí ò mọ̀ mì sọ́tún, mì sósì, síwájú, sẹ́yìn lẹ́ẹ̀kọ̀ọ̀kan. Ìtumọ̀ ẹ̀ ni wípé kò sí bó ṣe wù ká gbìyànjú tó, ká sapá wa tó, ká ní ìfọkànsìn síbẹ̀síbẹ̀ àṣìṣe kò lè mọ̀ sí. Ìtumọ̀ ẹ̀ ni pé ká dáríjì ara wa nígbà tá a bá ṣàṣìṣe. Ṣùgbọ́n ẹ kíyèsí, ọ̀rọ̀ yóò sọ wípé àfọwọ́fà, nítorí pé mímí orí kì í ṣe látọwọ́ ẹ̀dá bí kò ṣe látọwọ́ Elédùà. Orúkọ tèmi ni Ọlábísí Àkàndé. Ẹ jẹ́ á máa dáríjì ara wa torí wípé a kì í mọ̀ rìn kórí ó mọ́ mì.